Barry, si burung bersarang besar. Di sebuah pohon yang nyaman, hiduplah seekor burung bernama Barry. Barry bersiap-siap untuk memiliki anak burung, jadi dia menginginkan sarang yang nyaman untuk mereka. Namun, membuat sarang sangat sulit bagi Barry. Ia menemukan ranting yang terlalu besar dan daun yang terlalu kecil. Barry melompat-lompat, mencoba membangun sarang dengan paruhnya yang mungil. Agak sulit. Teman-teman burungnya berkicau. Biar kami bantu, Barry. Bersama-sama, mereka mengumpulkan ranting dan dedaunan. Sarang Barry mulai terbentuk, hangat dan nyaman. Tak lama kemudian, Barry memiliki sarang yang sempurna untuk anak-anaknya. Ia berkicau dengan gembira. Terima kasih, teman-teman. Anak-anak burung kecil itu menetas, merasa aman di sarang mereka yang nyaman. Barry tersenyum, senang memiliki teman yang suka menolong. Dan di pohon mereka, Barry dan anak-anaknya hidup bahagia selamanya.